Үлэлээри үктэнэр. Онтон бу биир сиргэ олорбот, бэйэтигэр күн ахсын саҥаттан саҥаны булунар, ол булбутун дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатар, тиэрдэр кэрэ киһи баар. Билиһиннэрэбит Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, элбэх ырыа автора, Эҥсиэли хотуттара уонна Ил-Куо ансаамбыллар салайааччыта Ирина Неустроева. Үтүө күнүнэн, Ирина! Үтүө күнүнэн. Чөрө бу саҥа ааттар проект хас сыл үлэлээн кэллэ уонна бу проект туһунан биһиэхэ сырдат эрэ. Бу 5 сыл анараа өттүгэр эн биһиэхэ бу проект аан бастаан саҕалаан үлэлииригэр радиоҕа ыалдьытты кэлэ сылдьыбытын. Ол таһынан бу өссө 5 төгүл буолла. Бу туһунан дьэ бу саҥа ааттар проекты туох ситиһиилэрдэннэ, хас ырыһыты иитэн таһаардын, дьэ бу туһунан сырдат. Сөп, бу проект 2018 сылтан аты тэрийбитим. Онно буолла уопсайыттан сүүсчэкэ киһи кэлэн ыллаан, туойан, үҥкүлээн бардылар. Ол тухары 100 киһи да? Ол иһигэр, бу 5 сыл иһигэр. Элбэх эбит. Сөп, группанан үҥкүүлэр да бааллара, биирдиилэн үҥкүүлэр, монолог да киирэн таҕыста, быйыл пародия да курдук жанр киирэн таҕыста. Араас жанрга барытыгар. Бу главное биһи сыалым-соругум баҕалаах киһини сыанаҕа бастакы хардыытын оҥоруу диэн буолар. Эйин мен ыра сылдьыбытым дьэ. Аха, манна ырыа эрэ буолбатах. Эй, хуо мин кыттылыкпин эһиги проекткытыгар. Оттон ыра сылдьыбытым даҕаны иллэҥим суох сен аккастаабытым. Аатын кулгаахпынан истэрбин эрэ сөбүлүүбүн, ырыа эйгэтигэр үлэлиибин гынан баран. Аха. Бу манна ырыа эрэ буолбатах, оннооҕор монологка тиийэ. Былырыын наһаа үчүгэйдик монолог аахпыта биир Аграфена фамилиятын олох умнан кэбистим сөп диэн кэрэ аҥар үчүгэйдик кэлэн аахпыта. Дьон барыта ытыстыһа хабылла түспүтэ. Наһаа үчүгэй этэ, кырдьык долгутуулаах баҕайы. Уонна буллаҕына хата ровно мин бэйэм сыл аайы бу проект автора буолан быһыытынан семьянан харчынан туох туруорабыт. Бириис. Ол киниэхэ тиксибит. Хөп. Ото бу иннинэ били бастакыта хаһан баҕара боростуой оҕус буолар дии. Оттон били онтон устунан били оҕолаатарын курдук сайдарын курдук проект эмиэ күн аайы сыл аайы сайдан иһэр. Ол иһин бастакы проекпытыгар билигин санаан бараммын күлэ саныыбын. Кубокпут даҕаны боростуой мас кубоктары оҥороммут. Маннык кылыбачыгас кыраасканан кырааскалаан бэлэхтээбиппит сулус кубоктары. Ол кубоктары ылбыт дьоннор өйдүүр буолуохтаахтар. Уонна аҥардас биир гран-при көрөөччү билиэтинэн суруйан оннук эрэ талыы диэн этэ. Оччолорго хаччы игин диэн бирииспит суох этэ. Онтон чэ 2 сыл оннук курдук барбыта. Бастакы гран-при бу маннааҕы Аппаантан төрүттээх Роман Николаев диэн баара да ыллыыр уол. Ол ылбыта. Иккис сылбытыгар буоллаҕына Кэскил ким эрэ диэн эмиэ ырыаһыт ыллыыр оҕолбута эһэп. Онтон үһүспүтүгэр Наталья Алена буолбута, Түбэттэн төрүттээх кыыс. Уонна былырыыҥҥы Сайдына Николаева ылбыта. Итилэр уже бу Аленоваттан саҕалаан диэбит курдук 10 000 бириис хаччылаабыппыт. Аты бириистээбиппит сөп. Сыл ахсын сайдан истэххичи уонна бээҕититтэн үөрэнэн истэххичи. Онно көрөөччү били мнениетин этэр. Ону истэн мин холобура былырыҥҥаттан икки аҥы хайыппытым. Биэһинигэр дылы уна биэһинтэн үөһэ диэммин. Саастарынан арааран. Арааран, сөп. 2 гран олохтообуппут былырыын холобура. Ото кыдьык ханаан көрдөхө 18-таах ону кытта биэһинтэн тахалаах киһи кииссэрэ эмиэ хочото хоһо курдук буолла дии. Онон үчүгэй бата ити көрөөччүлэр бэйэлэрин мнениелэрин этэллэр, ону иһин сыл аайы тутуһан киллэрэн эбэн-сабан иһэбит. Быйылгыга буоллаҕына, былырыҥҥа дылы көрөөччү талар этэ. Быйылгыга буоллаҕына, отон били этэллэр элбэх табаарыстаах, аймахтаах киһи кыайар диэн, то кырдьыга оннук буолар буоллаа дии. Ол иһин була жюрилыырын ордук этэ диэннэр быйыл мин жюрилаатым анаан минэ. Жюрилар олоттум. Ол жюриларым икки гран-при таллылар. Уонна син биир бу киирбит көрөөччү бэйэтэ көрөөччү биһирэбилэ диэн эмиэ 10 000 хаччынан оннук онньоттубут. Сөп үчүгэй. Аны бу кыттааччыларын сылай элбээн иһэллэр баһалаах. Дьэгдьи сылайа бэйэтэ элбээн иһэбит. Бастаан оттон 14, онтон 16 индиэ куда эбиллэттэн эбиллэн быйыл уопсайынан 23 кыттааччы. Бу хомойуох иһин наһаа күүстээх грипп туран диэбит курдук бэлэмнэнэ сылдьар дьонум туораталаан иһин хааллылар. Сөп. Ону таһынан. Ону таһынан онну буллаан аны булук буолаары турдаҕына кэлэннэр дьэгидиэтэ уонта таха киһи эрийэ миэхэ киирээр ону били барыта эрдэттэн мин точно буоларын сөбүлүүбүн онну бааннары миин барыта эрдэттэн оҥоһуллар буоллаа дии. Ол иһин олох кыайан ылбатым. Онон ол дьоннорбор түгэнинэн туһанан бырастыы гыннарабын, хомойумаҥ, эһиил эмиэ буолар, онон эрдэттэн кэлэҥҥит сибээстэһээрин диибин. Кыахтаах буоллахына сылга иккитэ да оҥоруоххун сөп буолла итиччэ баҕалаах дьоннор баар буолбуттарын кэннэ. Оннук оннук аһа. Только именно ааппар били саҥа сылга, саҥа ааттар диэн бу эргэ саҥа дьылга ровно түбэһиннэри хатыыбыт. Саҥа сылга үктэнэммит саҥа ааттары көрөбүт диэн. Бу саҥа ааккар бу кыттар дьоҥҥун хайдах булаҕыный? Бэйэлэрэ кэлэллэр буолу сорохторо, сорохторо тон дьон сабаатынан игин кэлэллэр булу. Оттоннук тон син биир били подругалары мин көмөлөһөллөр бөҕө буллаҕа ди. Кинилэр дьоҥҥо кэпсиир. Муна мен били бэйэм нам иҥин олорбот буоламмын иҥин диэбэ курдук дьону аҕайаҕа билэбин буллаа ди. Ол иһин ото билин скорее всего миин наһаа элбэх киһи билбит быһылаах диэбэ курдук. Наоборот элбэх киһи билэрэ ордук курдук. Лена холобура Москвитина подруга миэхэ үчүгэйдик этэр. Ити ансамблга былырыын кыттыбыт кыргыттар ансамбл буолбуттар, олор көмөлөстүлэр. Уонна хорохтор чэ бэйэлэрэ истиһэннэр кэлэллэр эбит. Үс сыллаата ду, икки сыллаата ду били бу улуус депутаттарын салайааччыта Алексей Винокуров Алексей Иванович Иванович аха. Онно массыынанан мин кинини кытта куоракка басын иһэммин эмискэ били хайдах эрэ дьээбэлэни ханаам кэлбитэ уонна арааска тарыһыккын быһылаах диэммин инник баайсаммын онон булан ылбытым холобура. Уонна олох били булбут киһибин ыытан испэппин хайаан дааны кытыннарарга син бир уговори гынарга дьэ тиһэҕэр дылы киисэбин. Сөп. Аны ону таһынан бу ырыһыттарын музыкатын киэргэтиитин ким оҥороруй эһиэхэ? Дьэ киэргэтитиир биһи Сергей Юрьевичтин иккиэн үлэлэһэбит. Сергей Юрьевич миэхэ көмөлөһөр. Аха. Опыттаах төлөһүт буоларын быһыытынан диэбит курдук. Биһи Шестаков кулукка саамай элбэх сыл үлэлээбит кини диэтэхпинэ ыспаппын. Аха. Уонна буллаҕына бэйэм мунна синтезаторга боростуой ПСР-га оттон төһө кыалларынан оҥоро сатыыбын. Бу саҥа ааттарбар оһуоба элбэҕи оҥордум быйылгыбар. Сэттэ ырыаны оҥордум быһыылаах. Манна кытталларыгар ырыаларын үксүлэрэ бэйэлэрэ талаллара булла, ону таһынан эн бэйэн бу сирэйдэриттэн, харахтарыттан, куоластарыттан көрөҥҥүн бу ырыа эйиэхэ басар диэн сүбэлиир буолуохтааххын. Тонду курдук аха сүбэлиибин. Сорохтор буоллаҕына бэйэлэрэ эрдэттэн мин бырын ыллыахпын баҕарабын диэн үчүгэйдик этэллэр. Уонна бу ырыаһыттаргын манан хаалларан кэбиспэт буоллаҕын дии. Уох, оттон мин именно бу Ото бэйэм уопсайынан бу конкурсу тэрийэрбэр маннык өйдөөх ханаалаах тэрийбитим хэп. Кулууп үлэһитэ уопсайынан дэгиттэр эргиччи талааннаах киһи диэн буолуохтаах диэн толкуйдаахпын. Ото баҕар сорохтор сыһа этэллэр дииллэрэ буолуо. Ото холоро биһи культураҕа үөрэнэ киирэ киһи бир талааҥҥын бастатан уочарат көрөн онтон сиэттэринэн бу культура үлэһитэ буолар. Ким эрэ үҥкүүнэн, ким эрэ ырыанан диэбит курдук чи. Ол үөрэммиппит, ол баай опыппытыттан син бир мин дьоҥҥо бэрсиэхтээхпин. Уонна бу кулууп үлэһитэ буоламмын мин бу биир кабинекка олорбоппун. Именно нэһилиэнньэни кытта үлэмин, ол иһин бу кэлэ-бара хаама ити маҕаһыыҥҥа киирэн кэпсэтэн бу туох онно сылдьыахтаах диэн толкуйдааммын бу саҥа талааннары булан. Холобура ити юбилейдэргэ хабайбаларга ин тиийдэхпинэ или кыракый застольеларга сырыттахпына, о дьаллыым этэ да наһаа кыбыстабын, а так наһаа баҕарабын диэччилэри наһаа элбэҕи истэбин. Ол сыалтан дьэ мин бу ыллыан баҕалаах дьону дьэ сыанаҕа хардыы оҥорорго диэн тэрийбитим. Аны манна ырыа эрэ буолбатах, үҥкүүлээччи үҥкүүлүүр диэтини. Бу үҥкүүгэ итиннэ ким үөрэтэн дьарыктыырый? Аны ити монологка даҕаны үгэҕэ да буоллун. Атын бу монолог иһин өттө былырыын холобура режиссер уоллаахпыт Роман. Ол үчүгэй эдэрбай оҕо. Ол уол дьарыктаан таһарбыта. Онтон үҥкүүгэ в основном Римма Александровна таһаарда диибин уонна оттон үксүн кини таһаарда. Уонна оттон вокал өттүгэр Афанасий Иннокентьевич Татаринов эмиэ үлэлэстэ. Быйыл пародияҕа кини үлэлэстэ. Пародияҕа дии. Мин ол иһин уопсай оттон били специалист бары хамсыаххайын диэн понятиенан үөскэтэммин итинник оҥоро сатыыбын. Хас биирдэ ол иһин ол бile культура киһитэ эргиччи талааннаах, эргиччи буолуохтаах диэммин. Онтон Ника Елена Александровна иҥин эмиэ итиннэ таһаартаабыта кини оҕолор эти грант буола талыы сылдьыбыттара. Сөп аны бу бэйэн олу оҕолорун курдук бүөбэйдээн илдьэ сылдьан ыллатар ансаамбыллардааххын дии бу Эҥсиэли хотуттара уонна Илко диэн ансаамбыллардааххын. Бу ансаамбыллар туохтан тахсыбыттарай, туохтан үүнэн хантан тахсыбыттарай? Ото Эҥсиэли хотуттара предприниматель кыргыттар эрдэттэн тэрилмиттэр этэ уонна тон аҕыйах кэмҥэ ыллаан бараннар биллэр тон кэккэ биричиинэнэн тохтоон хаалбыттара. Ол иһин ол мин оччолорго манна атыыһыттыы сылдьар кэммэр диэби курдук истэннэр, билэннэр ити үлэҕэ ыҥыраннар онон киирэммин мин кинилэри сразу салайан киирэн барбытым. Онтон бу ил куоларым буоллаҕына дьэ именно бу мин саҥа ааттар проегым бэлэхтээбит оҕолоро буоллаҕа дии. Бу проект миэхэ уопсайынан миэхэ эрэ буолбатах биһи кулууппут үлэтигэр да алдьархай көмө диэбит курдук. Биирдиилээн ити ырыаһыттары холобура биһи булан ылабыт, сайыннарабыт уонна атын туохтарбытыгар кытыннаран иһэбит. Тэрээһиннэргэ. Ити ил куо кыргыттара буоллаҕына былырыыҥҥы састаабым онтон ити талан ыламмын эдэр кыргыттар ыламмын холбооммун ансаамбыл оҥорбутум. Бу быйыл күһүҥҥүттэн күүскэ үлэлээтим. Постановка голоса. Кыргыттар наһаа маладьыастар, наһаа түмсүүлээхтэр. Ол иһин оннук же ситиһиилэннилэр. Уже икки республиканскай конкурска быйыл лауреат первой степени ыллылар иккиэннэригэр. Маладьыастар. Манна үксэ кэрэ кыргыттар дьахтар аймах кыттар. курдук. Онтон эр киһи өттө аҕыйах. Эр киһи өттө эмиэ как всегда аҕыйах. Онтон уопсайынан бу дьахтар киһи этэргэ дылы куруутун инники күөҥҥэ буоларын өссө төгүл дакаастыыр диэбит курдук дии. Харса суох бэйэлэрин туохтан. Онтон эр дьоннору өссө таһаарыахпын, эр дьоннору эмиэ үлэлэһиэххэ наада диэн толкуйдуубун. Ону эн бэйэн даҕаны бу 5 сыл тухары итини көрө сылдьаҕын, тем более тиһигэр үлэлии сылдьар киһи. Ону туох эрэ санаа баара буолуо дии бу эр дьону хайдах эрэ гынан кытыннарыахха эрэ диэн. Эр дьоннору биһи көрдөхпүтүнэ, ити бу кэрэ эйгэ өттүгэр көрдөхпүтүнэ ансаамбылга уонна хорга эрэ бааллар. Онтон биирдиилээн ыллааччыларга ол бу аҕа көлүөнэ эрэ дьоммут ыллыыллар этэ. Билигин дьэ бу биэн саас диэн орто хааска биэкиллэр эбит. Аха, ити оннук саастаах дьон эмиэ баҕалаахтар бааллара буолуо. Ото быйылгы ылга миэхэ бу Афанасий Васильев диэн кэллэ. Кини була сэттэ ааспыт киһи миэхэ ити бэйэтэ кэлэн анаан-минээн октябрь саҥатыттан үчүгэй баайдык хоспор киирэн кэлэн кэпсэтэммит. Онтон мин кинини вокалга дьарыктаабытым. Алдьархай дааннайдаах уонна успехтаах баайдык, ситиһиилээх баайдык кытынна бу конкурска. Хөп. Онтон ити Алексей Сосиммын хайдах булан ыллым дии пародияҕа кыттыбыппын. Ити миэхэ табаарыһа кэлбитэ. Олох аатын билбэппин. Просто гитаралаах үһүгүн миэхэ баазда оҕобор гитарата улассыан дуо диэтэҕэ дии. Ону олоҕун гитаранан ыллыыр да хастааҕа диэбитин, ээ оскуола оҕото диэбит. Ээ мин бу проегым буолаары турартан эн оҕон ыллыыр буолаата аҕа киһи явно ыллыыр буоллаан кыттыбаккын дуо диэн мин баайсааччы буоллум. Ону олох киһим оо баһаалыста оннук олох ыллаабаппын. Мин табаарыһым бар Алексей диэн кинини ыытыаҕым диэн дьэ оннук булан ылбыппыт ити Алексейбытын. Эп. Онтон биир эдэр Алексейдаахпын быйыл. Ол Алексейым буоллаҕына наһаа маладьыас оҕо. Бэйэтэ олох кыргыттар били светофорга үлэлиир кыргыттар кыттыбыттара. Ол онно үлэлии сылдьан кулгааҕын уһугунан истэн, ээ мин эмиэ кыттыахпын баҕарабын оннук бэйэтинэн кэлбит олох. Уонна наһаа үчүгэй эмиэ кытынна. Быйылгы бу кыттыбыт составым наһаа көрдөөх, олох ис истэриттэн киһини күллэрэр дьоннор кэлэн бардылар. Һэ? А то барыахтара даҕаны. Билин да олох группабытыгар киэһэ аайы күлэ сатабыт. Аҕыйах хонугунан өссө ол гастроллуохпут диэн былааннан олоробут. Аха. Били Сергей Юрьевичка тиийэннэр студияҕа уопсай ыраларын уһуллалларыгар ол барахсаттарым наушниктарын да кэмин били олох иллэҥэ суох буоллаҕым дии. Ол иһин наушниктарын кыайан кэппэккэлэр ол Сергей дөлбү күлэн олох Ералашка оонньуоххутун сөптөөх дьоннор сылдьар эбиккит диэбит этэ. Ол иһин күлэбин группаларбын мин Ералаштарым диибин. Наһаа үчүгэйдэр. Этэҥҥэ түмүктэнэн бу ааккытын ааттаттаххытча, онтон бу эһиил син биир буолар эмиэ. Алтыс сылым буолар, онно дьэ ыытыллыбатын ыытыллыбытын тухары эһиги эн көрөр буоллаҕын дьэ бэйэн хараххынан ааптар туох итэҕэһин быһаҕаһын ол курдук эһиилги сылга буоларыгар тугу былааннаатын тугу эбиэххин баҕараҕын. Ото эһиилги сылга була мин или это уопсайынан ырыа уонна үҥкүү гынаммыт үҥкүүгэ эмиэ грант туруоруохпутун баҕарыахпын санаам кэлэр сөп. Дьон эмиэ үҥкүлүөн баҕарар эбит, холоро быйыл икки үҥкүүнэн кытыннылар. Уонна буоллаҕына дьон уже бу көрөннөр дьэ эһиил кыттыахпыт этэ диэччи кырдьык элбээтэ. Онон итини октябрь ыйга аны туран бу дыбарыаспытыгар үлэһит бөҕөтө эбилиннэ. Эдэр баай специалистар бөҕөтөн бу диэн эттэххэ үчүгэйдик билсэ да иликпин мин. Ол специалистар игин бука бары хайдах эмник ото дьиҥнээх курдук кастинг оҥорорбут буоллар диэн наһаа баҕа санаалаахпын. Оччотугар буллаана элбэх наставник бу холобура үстүү игин киһинэн, түөттүү киһинэн үлэлиирбит буоллар өссө үчүгэй буспут хаппыт диэби курдук ырыһыттара таһаарыа этибит уопсайынан дьоннору. Онтон быйылгы сылга холобура бу 18 сольник киһини кытта бэйэм хоҕотоҕон үлэлээбитим наһаа ыарахан. Конечно. Олох этэргэ түүннэри күнүстэри аны музыкаларын олус бэйдээн оҥорон хас биирдилэригэр аны киһи-киһи тус-туспа били туохтаах буоллаа дии санаалаах, толкуйдаах, онно барытыгар подход булуоххун наада диэбит курдук хас биирдии кини индивидуально үлэлэһэргэ эмиэ уустук. Бу маннык киэн далааһыннаах үлэни ыытаргар хантан күүс сэниэ олоҕун диэбиккэ диэри? Ото мин бу маннык ыларбар бастатан уочарат диэбит курдук дьиэ кэргэним бэйэм кэргэним өйөбүлэ күүстээх. Январь Неустроев диэн үөдэйтэн төрүттэтин үөдэйтэ сылдьан үлэлиибин. Ол кэргэним мин ол сарсыарда ойон туран элэс гынабын. Аҕыска сэттэ аҥарга киэһэтин олох кини утуйарын саҕана тиийэммин массыынабын уган кэбиһэбин. Онно сылаас аһын бэлэмнээн хаһан даҕаны ол ханна аһарыттан игин диэн боппуруостар миэхэ суохтар. Үлэбэр наар төһүү күүс буолар уонна оттон бэйэм ис-испиттэн ыллыыр удьуордарым ырыаһыттара хааммар баара диэбит курдук ол көмө толчок биэрэр. Олус үчүгэй. Дьэ, уонна бу хас биирдии үлэ умсугутуулаах дииллэр сөп. Ол курдук эн үлэн умсулҕана туохха сытарый? Отон үлэн умсулҕана диэн в основном этерим курдук ырыаҕа, музыкаҕа буоллаа дии кэрэ эйгэ тардыытыгар дьону кытта, саҥа дьону кытта билсии, бу наһаа интэриэһинэй. Холобура, бу дьону кытта билсэн, кинилэр миэхэ кэнэҕэс туохпар эрэ эмиэ көмө буолаллар диэбит курдук. Уопсайынан, уонна саҥаттан саҥа били толкуйдар, саҥаттан саҥа көрүү, проект диэбит курдук. Ити барыта киһини умсугутар үлэтигэр диэбит курдук. Билигин даҕаны испэр холобура араас туохтары толкуйдуубун. Сылдьан эрэ мин үчүгэй интэриэһинэй проекттары. Сөп, онтон бу эйигин туох күүс инниҥ диэки хамсатарый? Ото айар куттаах киһи быһыытынан оттон бэйэм ырыам күүһэ иннибэр хардылатар уонна оттон уопсайынан бэйэм маннык туох оҕус киһибин. Наһаа ол мин диэм ары маннык гыммат иҥин киһибин сөп. Ускоромнайбын уонна дьону кытта оттон бэйэм маннык толкуйбар биир тылы түргэнник булаһабын. Оһуоба маннык ото бе уолаттарга иитиллибит буоламмын эр дьону кытта түргэнник тыл булабын. Оттон кэрэҥ ардарга даҕаны хин биир подход булабын ханан эрэ диэбит курдук дии. Уонна бу эн ханнык дьайыыларгынан, ситиһиилэргинэн киэн туттаҕыный? Ото, конечно, хайа баҕар киһи үлэтигэр ситиһиитинэн бу холобура ыллаппыт дьонум кинилэр кыайыылара-хотуулара этэргэ дылы мин киэн туттуум. Бу ансамбллар таххан кэлиилэрэ, бу араас интэриэһинэй проектар таххаллара диэбит курдук бу манан холобура мин астынабын, киэн туттабын. Уонна оттон бэйэм үлэлээбитим отучча сыл буолла. Онтон сэттэ сылыгар иҥин диэбит курдук директорынан үлэлии сылдьыбытым. Ол иһин именно сыллааҕы былаан туолуутугар иһин наһаа заинтересованнай этим. Ол да туохпунан холобура бу кыра да буоллартан бу проектары оҥороммун үлэбитигэр-хамнаспытыгар. сыллааҕы былаан туолуутугар кылаат оҥоробун диэммин киэн туттабын. Үчүгэй. Дьэ уонна бу оҕо эрдэҕинээҕи ыра санаан мечтаан буолла диэбит да бу билиҥҥи олоххун кытары сөп түбэһэр да? Олох сөпкө түбэһэр диибин, потому что мин биһи оттон ийэбит ыарыһах буолан аҕабыт соҕотоҕун көрөөхтөөбүтэ. Ол иһин буоллааны бу алта оҕону аҕабыт музыкальнай инструмены сакаастаан ыла-ыла дьиэтигэр дьиэттэн барбатыннар диэн понятиенан буолуо да. Оннук гынан бу биһи бары бииргэ төрөөбүттэр бары кэриэтэ гитараҕа оонньуубут. Уонна дьиэбитигэр скрипка диэн, балалайка икки, түөрт гитара, баян, аккордеон, гармошка, арфа, маннык үрэр туох, саксофон, даже скрипка барыта баара. Эп, ол иһин оҕолор били бэйэ-бэйэбитигэр күрэхтэһэ-күрэхтэһэ тыаһата үөрэнэммит. Оҕо эрдэхпиттэн мин холоро 10 саастаахпыттан уже гитаралыыр буолбутум. Дьэ уонна онно сиэкэлэн ньир тураммын оло бэйэбин наһаа үчүгэйдик оччолорго били Егоровтар саҥа звездалыыр таххар кэмнэрэ. Аха, ити 82 игин сыллардаахха буолуо дии. Олор ырыаларын игин дьэ мин үтүктэ-үтүктэбин олох сиэкэлэбэр наһаа элбэх кэнсиэри көрдөрбүт буолуохтаахпын. Ол триллер сиэкэлэн билэн олордоҕо дьэ ол төһө чаастаах кэнсиэр барбытын. Ол баҕаһынаабын толороммун оттон бу культура кэрэ эйгэтигэр олох сыыспаккабын тиийэммин үс маннык дипломнаахпын дьэ культура. Аха. Биирэ холобура бастакы саҕалааһыным кыраттан барбыта. Туох диэн культ организатор баянист курсун биир сыл үөрэнэн бүтэрбитим. Онтон иккиспэр уже эстрадаҕа киирбитим. Эстрадный вокалист, оннуттан кэнники кэтэхтэн социальный педагог досуга диэни бүтэрбитим ыскыдына. Улан дегени. Сөп эн ыллыргар ханнык нотаны үрдүккэ ылаҕыны диэн ыйытыахха сөп эбитэ дуу, хайдах эбитэ дуу. Бу кэпсэтэ олордоххо куолаһын туох соҕус, суон соҕус. Онтон ыллаатаххына олох Ирина Елизарова диэн сымыйа диэби курдук. Ити Ира Елизаровалыын олох дьүөгэм этэ, барахсаным эмиэ маннык бэйэм курдук хаҥарар. Отойдоон көрдөхпүнэ, Россия да эстрадаларыгар ити Алла Пугачеваны истэҕин дии. Куолаһа эмиэ олох ынырык хриплайдык туохтуур дии. Онон оттон бу вокальнай үөрэххэ үөрэммиппит уонна айылҕа эмиэ таҥара биэрбитэ баар буоллааччы. Дьон барыта наһаа сөҕөр миигин. Ааспыт бу проегым дьонугар буоларын саҥаны биирдэ репетициялааммын ыллаабыппар бары олох соһуйбуттар аҕай. Уай, бэйиҥин маннык көрбөккө иһиттэхпинэ сип-синньигэс эп-эдэр кып-кырыһыбай кыыс ыллыы турар дииллэр, бары нарынна дииллэр. Онтон урукку кэмҥэ эдэр дьаммын тамадалыыр этим. Онно эмиэ дьэ ол киирэммин бу холор саҕаланааһыҥҥа иһин биир маннык саҥарабын буоллаа дии. Уонна иннэ диэн тураммын Анна Барашкова мелодиятыгар алгыс ырыатын анаатаҕым буолуохтун диэн баран ыллаатахпына дьоннор олох аһыы олороннор чуучча тастары хара сыһа эргийэ-эргийэ көрөллөр этэ. Хаамай кэтэһэр маминым буолбута кэнники оннук били тамадалы сылдьаммын. Ону бу кэнники хоох дьарыктаммаппын оннук иллэҥим да хоох. Ол иһин оттон бэйэм ыллыыр тугум нотам ми минортаннар саҕалаан синньигэс кыччык. Сөп. Бу саҥа ааттар проекка де спонсорынан кимнээх көмөлөстүлэр? Аха, ити буоллана дьэ быйылгы сылга наһаа үчүгэйдик миэхэ бу үөдэйтэн төрүттээх парикмахер кыыс Анисия Дягилева аха бэйэтэ услугатын спонсордаата, махтанабын. Урукку сылларга бииргэ эстрада үөрэммит кыргыттарым наһаа спонсордыыллар этэ. Путевка на двоих Турции биир сыл биэһи биэрэннэр ону ровно ол били үллэрбит сылбар эбит. Били кырдьаҕастар уонна эдэрдэр арбанна үллэрэ илик этим. Ол кыайыы 75 сыл этэ, ол иһин ыламмын ровно хайдах гынарым буоллар диэн толкуйдаабытым уонна өйдөөн көрбүтүм биэс эрэ саастаах дьон биэһиниттэн үөһэ дьоннордоох этим. Ол иһин ыламмын мин бу кыайыы 75 сылынан диэммин бэһиннэригэр оннук путевкалары туттартан кэспитим. Наһаа үөрбүттэрэ һэ. Онтон быйылгы спонсорствобар холобур ол ити Анисия Дягилева биэрдэ, Олоҥхо дьиэтиттэн, отой мин бэйэм Олоҥхо дьиэтин үлэһитэ буоллаам дии. Вера Васильевна салайааччылаах кинилэр Дельфин маҕаһыҥҥа үс сертификаты биэрдилэр. Уонна сыл аайы сыл аайы Сергей Юрьевич Акимбетов Записка диэн биэрэр. Үстүү, биэстии сертификаты хайаан да биэрэр. Уонна ити семьям киэнин хайаан да туруорабыт. Уонна быйыл былырыыҥҥы кыттыбыт Аза Муталиева диэн наһаа үчүгэй кыыс баар. Наһаа үчүгэй интэриэһинэй куоластаах, кэнсиэрдэбитигэр уже хаста да кытынна. Ол кыыс аһаа бэйэтин семьятын аатыттан быйыл эмиэ хаччынан туруорда. Бириис. Аха. Уопсайынан инник ырыаны таптыыр дьон кэлэннэр соһуччу инник били ис сүрэхтэриттэн биэрэллэрэ киһи били наһаа үөрэр. Бу чахчы бу ырыаны бу киһи таптыыра сразу өтө көстөр сирэйэр хараҕар диэбит курдук. Киһи сүргэтин көтөҕөр. Итинник муна холобура бириис аата бириис үөрэ-көтө киһи биэрэр буоллаа дии. А так ол Аза бэйэтин быйыл бэйэтэ туттарбыта бирииһин. Сөп киһи кэпсэтэр олоруох курдук. Ирина бу кэпсэтэн бүтэр бириэмэбит кэллэ. Бу кэпсэтиибит түмүгэр эн кыттааччыларгар даҕаны уонна бу көрөөччүлэргэ даҕаны эн санаан. Отон бастатан туран хайа баҕар киһиэхэ этэллэрин курдук главное барыгытыгар доруобуйаны доруобай буоллахпытына оттон этэргэ дылы проект даҕаны үлэ даҕаны туох барыта кыаттарар уонна ырыаны таптаан диэхпин баҕарабын ыллыыр киһи хаһан баҕара куһаҕан өттүгэр барбат ити мин олох девиһим оҕолорго ол иһин дети таланты диэн конкурспар эмиэ этэн турабын төрөппүттэр кэнники өйдөөбүттэрэ уонна буоллаҕына туох диэххэ сөбүй отон туох баар үтүөнү кэрэни сырдыгы ырааһы барыгытыгар чөл доруобай олоҕу бигэ эрэллээх буолун инникигит диэки хардыылаан иһин ыллыыр киһи хаһан баҕара этэргэ ыарыытын кытары эмтэнэр диэбит курдук онон эһиилги проекпар ким баҕалааҕы күүтэбит Оннук эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри, ырыаларын үрдүккэ кынаттыы турдуннар, этэҥҥэ буоларгар. Махтал.